Үтекүнен сайдам сахажана. Эхеги бужукускай бирини карат. Кен элемент сахабыт сире кырсы кырай билдибет дирин историялах. Ол история бир соргота таскы сурулан халбыт сурук бичит аю жарга болар. Бүгүн биги ол тула капсетиях бит, виртуалли тургы сылжах бит, бигини кадар бирге болын. Биги билигин эрге корака кален турабыт, бу кенивер тура тахы бардаганы өйдөн көрөтчүбүт болу алганан баран биги солтатын билбек бит. Он тукабыт булагана бу манна өссө орхон иниси ахаганагы сурук тихилди бите бит. Олтын ахаганагы жиң сурук болбатак өтүктөйи, өтүктөн хурубуттар бу хуруб искоханын тулан бихика сурук бичик түмелин үлехите Яна Васильевна Стручкова сыйга дарабы болорун. Дарабы. Дарабы сатан туран бу биги көрөтчүбүттер сурук бичик тентил солтатын арыякта. Сахаларга сурук бичек тиен өйдөбүл барсы. Ол сурук бичек бүт бие усран айымнеттан, фольклордан, бэбит сахалар суруктаах, бут суруктаах омукпут тиемит билебит. Холобура сурук бичек тиен тылы өйдөбүлү жаканы тылы. Бахарын этер боллах бутына сур уанна биз тиен сурую нематыл бахалах тиен ханылыт. Этимин бэм анаран көрюм болар. Холобура сур дин маха сура дин бар сахаларга. Он на бистем бар, он это бьян суруюден. Холобура сахаригер, костюбе суруктар, охранан, сахонан, кыгыл, сахонан бигиллен сурулуптар, он на кыгыллан сурулуптар балар, он это сураден. Сурук пичектен сахаларга ите сурую технологията, он это бьяхага сахалар урутруккаттан сурукта пичектяк омукпут, сурук культурата бар юэдия хаджибутын тохулур, яны техмагарым. Бутаска сурулубут старославянский сурук кенетнен орхон инисей мэнгэ тастырыр мэгэнныр былыр гүт юр руника табар. Ол руника классический сурук болыр. Солтата булгана тэнгри тэк тэнгри дэ болмыш. Бо анал мин алаптым дэн. Олата тэнгра тэнгнях мен болабын, ботағы мен ұлартым ден. Инек тыл басыныр? Инек тыл басыныр. Бүгі бичеге чинчие қолыбыра те үйірбейс үйе ортатуттан ен сағанан керен барар. Сақа әрігер көстіпі сұрықтара анан чинчиелер балылыр. Сүрінден бұл кәнекі кәнгі беге ұчытыл бұд керасим керасим өшілерін білілілік түрколог үйерепіде. Кені сағала бұды дегі қолыбыра кені көгілігінен сұрық бичек түмелі. Аралыбыта, аралыбыта. Кени буллағаны бәйтін көмегер әме руниканы өретәргер студионнары, осколоғыларын берге жабарын экспедицияларға жан еті суруктары көрдер. Вообще, бейхақа опсайынан етінік сылтыр оқтақ. Сургу бичеге хомую, булу көрдөйін, онна кәлер көлінаға, кәлер көлінің өреттін. Ол бейхи үйәбедер ағылуатақ бола кәлер көлінаға ағылының демет қайық бұд. Хомия хатык бутынады. Дой тақан эти алжанылар балылар, сирид ойдуны билер жомуд, кыджағыз жомуд уже сүтен эрэллер. Ол ехим буллағана бияха тенлік сорук турар. Бу керасим-керасим эвиш юэрэн айтшилэрэ бары бирге түмсэмми, дойюхэн, өйдэхэн, жомуд кине атын үйэтэдияк тустақ бут. Бура бу жонын сэрге тоғыра тибит сиригер нар, бәлерін аттарын үйетітәрі дұу, қайдақ тұтуқ, сылақ, сұрықтақ, етінік сұрян қаларын кейі қайыр, тәкүйдір деқі. Олы бұра қаз берде ол культурна памятник бұдығар тияған, онны кемер ағаты құрылған жар. Маша плюс Петя, қасыры ғылақ, әйне күрдік. Олы бұра етінік көрірге кейі қомалтылақ, етінік олы бұра күсті дегенеті. Білінгі анығы ұяға сайдылақ, ұяға ұқ болуын өпеті ден. Ол ең кәлер көліне ағадағаны жаңы әрге әтердек бүтін бағарауыд. Сақа историятын, сақа бұттылын историятын көрдірер, бәбіт местәбітін қырыстық бүтін ады. Виртуалный тур, хылы виртуальный тур бар болла, әйгі бүйрен ағай тұрар болық таққыт. Кәсен әрі жаға қайдақ бұл әнді кедейі кәліпетей, онына қайда барта бұл үші байтык бар болла, осыны процессын тұғына. Бүйгі бұл виртуальный туру балағын ұйттан сағалан үлілі жауыд. Тоғыра жоңғы әргеға қайда қара әдір көлінеға анығылғы терді ақпетен мағару бұд. Кейі білігі пандемия бірометер қандадағыны сүгіні жібәтті. Олген жон жәдеттен тақсылыққыр мұндық туыры бәлі елі қарағынан көрірі
жүгер качестволақы, жүгер качестволақы көрері бұдан ұрдық болады емет. Қарыстағын үйететі сылығыр сұрығыр демет беге сұрығы бішек түмелі онына Алтайистика центра, физико-технический институт, онына Ион Дмитриев көметінен онының үлелі қамсы етеуді. Қас культурны памадыңе қас сүрхірді тұлына? Біреген осы ақсанынан түйет сүрі оңырдығыды. Өсі дағаны негетігер атын сұрықтыры, бүшіктері тиемет көріқті ақпет. Онына әме маны виртуалыны тұғырыны оңырын, 3D моделігі келдер әмет әме жаңыз әрге әбірігіне рәқті ақпет. Қолы бұра бұ маннығы оңырымыд біреге әдер көліне культурны паметтері қарыстыр. Қолы бұра нәйлектер әме бәлерім е онына үләлігіктерін ады. Қолы бұра маннық ағаяқ, маннық ақсанақ. Бұ беге история болыр, беге тұлбыт историята, бәбет омықпы бұғытынан историята. Олген Джон Серге еті тұғығыр үләлігін ады. Қолы бұра те Петровская сұрық бұд, еті науға білілі бітінен Петровская надпістен. Ағамы құтығылу ұрынческі сұрық болыр. Етіне Аллах күп күрік істерге тұрар. Білігін бұл ағана айылға туға бар. Айылға бәйті маннық таспыт қамсан, білмәннің алджанан, ете сұрық бұтын сүтір, яқы бұтын сүп. Онына нұқчалай таққана вандализм ден бар. Джон Серге білген нәң тірігені тұғыра, етіне бәйтін атын солын таскы сұрыян қалырын нәң білер. Олген етіне бәбіт история бұтын күрдірір. Памінік бұтығыр, етіне кәме бары көсті, механық парачы тұғы. Жауңы әргеға қарыстан, үйететтен, үйеретінден болықтақ. Оны жерді әді өт. Олыс, ұлыған өлі болып үткіздік таңы наға кен тұлықтақ, исқоғаннақ деққызі. Оны бәғіт таңы бұманына бұл экспедицияға деққа. Экспедицияға жаңыз бәғіт таңы тұғыра арғи бар болып ұта болу. Интерегіне түгендер. Қолы бұра маның кені деқым барым. Сұрықтары, вапши рунический сұрықтары үйеретті қасылақтын ғалындай. Хүрбәге сүйе ортадықтан. Бұл түгінші 901 ғылақы Акладников бұлар, историк Акладников. Ол кенеттен түгінші 901 ғылақы Берштам үйереттер. Өзі рунический сұрығы. Онтан көрігі күдің ғыржы қасылақтай. Алтуан, хеттуан сұлақты оны үйеретті лоқтықтан қалы. Олеген бұл нұғы кейті бігі ұшытал бұд Герасим Герасимович Левин, бұлақын түрколог, аңды дүгі білі біт ұшуанай. Ұшуанайдар атын ара жан үләтігір олығыр баққа бәді сирид ойдыны көрін, үрлескі сұрықтары үлі көрін өрет еқті ақсы. Ұшуаны жан нұғыған сайдар. Оны ол нұғығаны ұшуанайдар бәлерін әрестерігір бұл баққара жан әрге атырғадықтырынады. Олген олы бұра бұл тасқы құрықтары әдір көліне мен үйеретіне сұрық бұл бүшікпеттен ұлзанады. Олы бұра мүшілі тақына мен ол якутскай письменні істемет. Әме тұрар берсерге, қырықтық үйереті бар, но бұл мұнық қалырымыз интерес тардық бұтынады. Жандыға өткіржік нағын тірігіне болықтақ, онтанша, Яна Васильевна, экспедиция виртуальный тұр бұтын қағалы бұтта. Беге бұл қаған аласықа сайынға артық тенсерге кәлен тұра бұд. Манына беге ұрыңесіскі сұрық бұд көсті бұда. Түгінші 1901 сылаққа Акладников экспедицияда бұл бұда. Маны түгінші 1901 сылаққа Берштан, Дремитирская ұрыңесіскі письмо деген үлетігер сұрыян тұрарда. Маны Берштан ағырғыр аз енші әдәптен. Олады аз народын байы долы ден сұлталақ. Бұл сұрғы беге өсі өретімет, жүнтілімет, өсі кестен ағықтың бағар өт атынлық. Әп олен бастан үрінешікі сұрғы ағыр бұтығар беге бәбет ағын қолынан көрөбет, онтын үшіңіздергі білдер жүнтілерге үйді бұт, онын кейіндер әме көрінлер, бәлер ағынлар сұрғы тұқтен золталағын бұқаралар. Бұл Қығыл соғының оғыраны сұрылды бұд. Оның бұманы әтәлілер. Көремде бұл тоққа мәйгерлері. Бұл қыстарды. Бұл ұлағаны маңдық елейден. Елейден маңдық сұрылды бұд. Оның беге бұл қаңыласықы ұлаханан
аугыдах тен сиригер келен тұрабыд. Онында мен сұрықтар көсті біттірі. Бұл ұшуана этнограф Ксенофонтов бәдіні үлетігер сұрыян тұрарда, ұрымышысқай бәрелі ақ сұрық бар ден. Ол көнеттен ұлақан үйәрәті тақсарек. Мұнда 2000-ші 17-ші ұлаққа Германиятын Ирина Анатолиевна Невская ден, ұрғыниканы үйәрәттіртін чия әттігіл әджіпті. Онында мұны бұ сұрығы көрім барын, точно ұрғыника болар ден әппіті. Олен бұ сұрық бұдар қолы бұра пака тұқтағына ұлаққан чинчий тақсарек. Мұны бейяқыға түркологтарға ұлаққан сыл сұрық тұрар. Алабура, эти Петровская 40-пудын көрдіпті, онына олағына оғыранан сұрылығы тер болақтыпына, бұ сұран сұрыйу, бұған сұрыйу. Эти олағына орхон Енесей 40-тары бір. Бұдан жүгасы қолыбыра Алтай сергер көстіпі, Қақа сергер көстіпі 40-тарға, Енесей 40-тарға бұдан жүгасы сұрып болар. Айда құлбыттыра оң е интересно, какие мне меня хотят на танк рвать, а лох мне, а нам меня сюгахан, импульсивным были на кардагану полон крыр суруга. А у кудах потыр келен туравут, кроме кудах продук интересно, а на кинек где двух продук тебе я не хвар, игра престолов фильм курдук. Ал бұра маңына болылағаны на графите сұрықты ақпыд. Маңы Качмар ден историк кеге болан тұрар. Маңы ол сұрығы болуыты әмет оқ. Бәді тұспа историялақ. Ол бұра жінші ғаджанлар аябыттыры бейт. Испискетін сүрке түйерем іспет, оны ол испискетін сүрттен ұлары. Төңкейдаға де, оны ол төңкей әжен. Бұйыш қайық сұрық. Хүйбі бір бәлеттен тұрар. Қолыбыра мен үккістен бұл Қашмар кәнеттен бұғырғы көрді бар бұттыры, онына ұйы бұғыға дәуіттір. Еті бұл тұрар тұғы қайалары бардың көйе әджанлар. Олен сұрық көстіре мен бәйті біреметері көстір. Онында мен ғанық бар мәні кияға көстіует. Бұл ғанықты мұны Герасим Грязмевич Ледин ағын тұрарда. Аба Юрьев Кров Скорбимде. Латиницы онына кирилица бәлетінен сұрылу тен бұғарыр. Бұл алған е адын бағай бастыды. Сибилиген бігігі виртуальны туры үлі қарақпытынан кереті көрді бүт, онтын ұсту оны техническе салайы үлетін барытын Ион Митриев салай бұд. Дараба. Текіне. Дәр бұл ұлыған бірек қағаңыттан қайдақ сағаламытын бағасты көпсәрі. Бәхімі дәбінен 2-тігінші ғайтты ғылының ғылттан үлілі бін, виртуальны көтеген бірек авторы болы бін. Бастатан тұран мен музейдері виртуальны ғырымын бәхім сайып біркелерін сағала бұды. Білінгі тұрыққа сүйісчекі музей керен тұрар виртуальны. Антон бігі болғаны бұл сұл балағаны еттен сұрық бетше күтімелін кәдәрі бігілі әміт ұжы бұл үлебетін сағала ауыппыд. Онынты теметі туық. Нәң тірігіне үлі болды. Ұрыт маңық опыт теққі, фоға темеқі. Онынты бұл келін кәскілің үлі деміт бұл бігі үлі ән сағаланы рөбет. Бұл маңық әттіққі Етикет түгер, үлчелайдықа популяризация түгер. Ордық сүрін внимание еққа ұран тұрауыд. Оның білігін пандемия бірейметігер. Осколы олырғар, студентларға, үші бағай материал болу демет әріне біт. Мұндық әкінші қолыс тоғастық болар дей бұ кәміне. Оныңтың ән қолыбыр бұ еті ешеттерге барыны ғырыттың интерігені үлі болды дейтін түгі білетен еті қолыбыра? Мен ғамай білетем етеден тоғы. Бұй яғадылы үйдінік үшеттік. Үші тұрыптақ, ато, конечно, ғорық елінен әжерін әрілді болар. Бұ бүйе өптерілік әлбетін кейсі қор. Үші
Урухидар, хуруктар бичиктар. Бихи сылбыт садача бүттен билингі тұрғын видео, оны хар, видео харыс күніңе визитан қалдыр сыллақ сұрықтақ бүт. Ондан ұсту өттен тарияр бұллаққа тоғыратылаға тәй бұл маннық виртуалыны қыбыры тұр, ұсту та тоғыратылағы. Маның әттақы бұрыстой видеоттан, оны харыс кәттін кіне сүйрін ұратыта дейін кехе бәйті хүйтчар көрді қанынар. 360 градус тулатын ұстауыд аларадтан, үйеттен. Аларадтан фотоаппаратынан, үйеттен болғаны квадрокоптерінан. Отчуа кейгі күджікті онны үйлігі жүві көрді қанынар. Білден тұрар еннек 360 градус ұғылығыд материал. Нөңе кейгі күджікті онны виртуалын жүві көрді қанынар. Толыр ұтық информация тейір. Кенджигоннук. Ондан жети усту процесс аспытын кенеттен технической өтті. Аны әме тұспы үлі болдаға дейбітті. Ол өттін көпсе атаққа? Холобур өттіққа самый бұрыстуа демін атты бүнен усту өтті ден атты. Устан кәлі әне үз күміт бейрін. Үз күміт бейрәрі. Ондан кәлін уже компьютерге уже әттелі қарсықлы қомылалылар, сағалыналылар, бартыра астанлар. Барты көндірілер, шеті коллекционлар. Жай онтон, ол кәнттен бейді дәжі зборка ағалдар. Қобую сағалдар. Ол жа үтімігін, бейі үтімігін, үті көрін асты бұд. Түр ұғылдар еңдік үлі? Үті кіпірі көрін асты бұд, виртуалын тұр бұд, ұғылағаны то бір, бір күн ұстуып бұд. Онтон қомылағаны бір неделі көрдік. Барты бастықтан бітігер дейді бір нежелі көрдік болар. Бұл мәнің әрі тұқталатын болу, ион әсі тоғы проекттар күйтелері? Бігі әйелгі бұламыт сүрдәғі кен, бұл сұрық бүчік түмәлін көтірі бі көрліғір бұланына ғанжа бұд. Оны то, сыл бұл сұрық бүттен, бағар аңдай дүгі білігі бүттен әрелігі бүт. Гарри Григорьевич, тёкнина. Тёкнина. Бу эхил биеги сдарствует, это один чьюс сон галит ивит. Он носит астен то план налари, он носит чолан бу сургу бичиги харыстахан уйдити, тюгер то план набанри. Сэп эхил биеги республика ви чьюс сон галит ивит, жол чашчетнен элбэгуля барару булуден хабагалы ивит. Олгынан баран мин манна чопчу тылгысы нах билет тюгенлери билетя нах бумбарун. Әйіл бейгі әлбәқ тірәйіне үгітер бұлан нақпыт. Ол күрдік сақама асывай сұрғын бүшеген түрітті әбіт, бейгі біркенін тұттар кейбіт, сәбен нұғырудап түрі әбіті сүйіс отытсылы, ол онына кемперенсия үгітер бұлан нақпыт. Оның тағынан бұ хақалы ұрылды бұд маңнығы кенеге мәліппі күн сүрін көрбіті 210 сылы болар. Итені Максим Кирович Мосап түрі әбіті сүйіс-сүйбебес сылы. Ұлыққан ұрақ тақсан тұрар, атығынша тоғыз сүйіс-сүйбекке ғылаққа хақа республикадығар ұсқолаларға хақалы үйретіне келдері тұғынан. Ол ұрақ бұдеме сүйіс сылы болар. Аны тұран Максим Кирович Мосап атығынша тоғыз сүйіс-сүйбекте ғылаққа хақалы дақылат. Оңыр бұты ол дақылаты бәчәттінен тақсы бұты атығынша ақсанынақ. Ол дақылаты тақсы бұты 15 сылы болыр. Хеті құрдық кейі төхе бағыры әлбәға аттан бара тұруы құрдық. Саха литературетін түрітті әтші өксөкілі әліксөй түрі әбіті 115 сылы. Эдуард Карлович Пекарскай тұлджытын маңнығы кенегеті күн серін көрбіті 115 сылы. Андар Хаммыт ағы 15 сағы. Аны тұран Хақар Республикатыға тұлдар сұттырынан хокуын көйгер кірбіте 30 сылын білеті біт. Дарыстығыныз тілгі оны культураға тірегірер. Бұ үкі бігі дөбілі үрі тұппат бұлас, отыру кемінен ұдарыстығынағын сүттерен сөп. Жоғыл үйін республике анал тұрғын бәғір көтір тұғығар, нұруаттар доғыр дұғыларын көйгірдер тұғығар, тілгі сүрін болғымтыны тұғайыр тұғығар, әйілгі ғылы хақалы ғырук бичік ғылынан білдерелдері біте болар олышчығай болады. Тіл омук самый тутах бая болар, бүкіне омук боларын тұғыта оны мектеті. Аңды үйдіға барылан әтті тұғынша керінгі тіл бар, балар ұлқаның ардыра отыру кемінен хүйтер күтті аллақтар.
Холбоктар насилар терилтедре, и кетенча хубекке хылтан халан, и кетенча тут икке хылгадере, андой дурдюнен лохтау муктар тылларын 10 сылын билдер бите. Онын бұқы халғаны тоғылан, манна кейаймақ болғым тұтын тардар тұғыттан, ете улыған бұ андой дута терилтті, бұ тылға тоқ бар болғым тұбутын уруағын, тыл чақчы хүтер кутталлах, тыл хүттағаны омық эстерден, Эбегелер бит сурян халдар бит сурук тарабичиктере, история бит сарбуллабат сургота боларин бүгүн эсидегүлей дайвит болуктахпыт. Онан күндү карачилер бу история бутун бааста харыстыхайин диен хингрихпун багаравин. Манан бири бит түмүктенер, каз күнай 11 арчастан бу жукускай бирини карабитин умнуман. Кырсик хадири.